Samarieta Nengoro Dennis Anyega Mobe Seitombo Mwagamo Ekinyoro Gyabo Kumori actually onarenge etown yaiga office nanyorire bichana byetu kurumwa mumate bagocha bakombolina amang'ana nari bambolinga aringere ndibono mam ase oyo kabairo murai former MCA akale kurama omu MCA twachikura toko bolinga it is too early for barongo kogenda gotebanga omusara nomoka actually aba MCA bagomete kenyengi matari nyamira nainde gochi ntuto gotenga nyanga nambi yamono agocha ngochara matanga seita binyoro ngokonyare oyo ore gotebanga kende nkyanya gokoru esaga kolire tugwete gochiali bogesumi wodi tomaite segutuka gochi no ari gokora magendera abantare gokonyera bwororo nainde abantu bamurusi na baro ntubo kumwaga omonto tochorete no mwasimi wanyangana tiganyangana libaga akore gasi karasi nywe kam 2027 aba mwagamo na buji post konya tago kora na bago seru lakini onyo wasinyetu tago swaji ready actually to gweto besana tienya samo konya tige kabongire kyaka konya na kyansire konyo tienya samo konya ache kanisa egerabu atichimba to chabanda biamono nanje ngo James Ombati linda so ko kinyoro kyamo nanje nigombeta sana asengencho nga omuske nyangana mbono tu amachore kiro miezi 8 wono yaide egento kyo kumia ekeronga nyoro musikolia kwa rushe kiro maite tu achore tabaronge kiro ene tu akora taki tu amuruse ti ekero tu anyora tanga tali ko perform asegasi tu amuruse ti oro because to kogenda onywe kyo kunywa rie sakare ko na ringweta abana baito squeeze egaro ya abana ko balikare gas anne gas ya bakare ko balikaria nyaramba iko to kumetira na to chane tena ki enere gas ara ko tebinga ko kuligira abana baito igento kende kya kabere umoske nyangana mbona nyore te gas tiga to mai chingaki ekero to amoire chingaki akore gas yaye el podcast yaye to ko likereri 2027 na akore te gas ko rakana ustakorete koruga abutuma kumena ki haya batininde no kwegana na tika sacho kornenge omoske nyangana njenda to batebiga to masako nya koira ni omoskoria okorokunga barongo kende gionse aya koregas bonega moto yo nego ko nyangana ari bisi ko koregas ya mwaga igege ntoko te ya ntoma minto mwaga to baba to ereru omongwano ne mangana ye yokoni chikiro mwecho na cha musumbire lakini tika nya sabo asi omoskori nyangana tokore bija tokore tianse sore biamana sa asa marieta nguru jukitinega igo nguru mwayo romandi na nina lete ko tegere ndege na beke ndege na ibu musko kabeire omwemsie omwagamo okurujars barongo emiake ya bete tano tu kyabonyo tu akamuigoira koregas bona ego mushimi wanyanganiga asiagenderete gukora ne yugunganisa abamwagamo omombo omugesins kegera tugumambia gwana bomba boka nabwo atakorerete gas bakamurusi bagachora nyangana bakamuirani barongo ngo gusabaiga obunyombo buri kwarenda tubumwagamo tiganyangana arabuirani akore gas turigereri nyanganiga pindi kaso na arenda chigas chimetaro akarenda wana baitu bakanyora chigasi yakichemetaro orentire para yaronge ngorosi gwere orentire kirasi kieronga se baronga gesona egunde tora endo mbako kumino mu MCA na lenga nyanga no kerentire ga okorwo kona mago tana ngaki na gas tira korwo mwaga mo na nyanga na tara akora erebweka agoteba na maite lichiko ichiko kielia maite ndeka maite ne budget ya nyangana nereye ya 2023-24 enyangana go chikokorega asibona yareke mene ya barongo eyu abegete binto chipara chinda kabeka gocha bugesumi tabeka bumwaga igotoko motebi musikoli barongo abana inchi na ubachorete nyangana ayeli tangani abantu bagachorete nabagesumi kera abantu bacha kugundwera unde bakagoseli abamwagamo bakatseli abagesumi tigatoko sabega oirolere genteke lyakabere gono ogocha goche ward abana inchi bagoseli pinende otamenye tikanga kyo tena para nchirali mkagorukoruka waso abugesumi waso anyarambali nuogo kore biasara byage byebinde bagota guseneke bongiro bona tikane gasi ekorura ata 27 nyangana takunyoro so wende nyumbani asante.